Kyogo ichania asense mu Irondi nyaribari chache kaunti ya Kisii magayo mubere utoka ENGORO ime nigorenge mubere bw'omwana enyaruka BW'EMIAKA 15 oyotoke mambia rero GASIRETIE OBOGIMA bwaye ase ENGORO ime sub location Irondi location ya Taracha ese mu bunge ya nyaribari chache kaunti ya Kisii bure kubwate. Egekore kyogo ichania nigo kiana kigwa rero mambia ase sub location ya Irondi ase location ya Taracha bunge ya nyaribari chache county ya Kisii aya nigago chali morioka kinga kyo mubere bw'omwana omusubati w'emyaka 15 no yamo uyotoka gotugutire ase ngore ya moime okwana n'ensoko TV tatu mwaboni gateba buna omwana oyiniga boreta ase gekagie chigwikibere abwase kolendera rero mambia atoka gatugutire ase ngore ya moime GASIRETIE asirire kurutana 12 paka bona gatwajira kama ENGORO ngakora kuteri binmura ono tuachire lakini amagara gaba mwe gasamba sambire ono tuyo twara morigire sana twara bikire paka police hapo tuana komanya tuanya kanyora kenda tibaka paka tuachire kama yari tukuliara kawete ngore ana tukubolia serikali yakora gutukubwa abanyakinyoro bensemeye igani go banakiega koreke iga basebate banga nege koreke aretiro bosoku asensemeye iga nage chirigune nganeye omocho corona kongentwa obekwe ENGORO ime tingo teba ngagwete ime oyo gangentire sengenjo beire miako gotara senkoreye igangentira karutwaria obo kageruo obwa beire rondi obo chingo bokoboke tintake tikoborora ntogo toma mwano ito tolemereri ngotomirwe igo tintageti aba mukone gugonjokana na murigereti abana monga Amakweri mokorera abana baite ebintu ebibe buna biri narora agari abamintu egekone ko monto korete nkorore kanari lakini isi ukweli bona bamurame ngori abasibati gabuna chinsoti obente bakombigwa igonde no goichano konene asinge njunje na minute yose nyari kanengo mwene nko monyora turi ENGORO ine nande konye tubwato okuganyo konne mne family konyora umwana ito ne tokanga baira sabeire tomonyora tomora kale moyo lakini ya nyare kaniri tukoli ala chinsa chamambi utowe kanira ine kasiliane na nyorire yani na nyore ganga kuini akwerite ENGORO ime kikoringia ko bairondiga lakini rende oyo kore tayaro muna abasibati abatuigorite bagukura koraiga ensinyo torende kuruga kakiri rende mbobe sana ga kore kirondi ga kiatangasirwe nanya koragente kamlegisa rua ekere tokonyora omwana ito gaki omocho koro ito arutire ENGORO ime yani oyokorete gekoreke gaki nyasaye tamomorembe gaki yani nigo tokumetie twabeire no bwabo bonene inganto tomeno ene abana baito gaki yani twakumiri nande twakumiri oyokorete aya gosaba bakorete aya nyasaye itore igoro gaki to bamorembe aserieta ria Yesu omwana oyo kwinira omwana konyoro kwingente nene yase ngayabo wako manyora njero kwa mataiba bagano netara macho kuminyokorete gano netara gaki bara chingo chiri nyimokeri nyimoke gaki kwa moto makere yento genda gaki baire nyino bosoku bogo kumya oyo korete oyo gaki mwana gato metua mabere etarenge botuko ngaya chete kuchaja kutoke ENGORO ime tigo monene nyasa na gambia bantabe kina getaere ko ikakare nakare basi bano mwancho murigereria ababisa babanyanyimbo nabobisa bekumbekeria ya disaster management Uruase county ya Kisii nigo baikira asensemeye iga na kurusio mobero yoiga goika ase nkendu yomochi obosongo ngo reporter ya Ensoko TV uruaiga ase sub location ya Irondi ase location ya Taracha imeye bunge ya nyaribari chache county ya Kisii ninje eno gichana mosinto onyambane.